I-testimony yam kune Sunday umntana lo wam intombi yam lena wayeze ecaweni. Mna bendingekezi apha kulaa Sunday ndandikhona, yayi-first Sunday yam ndikhona apha. So into eyenzekayo ndithe ndihleli endlini ngaloo Sunday leyo ebelapha yena ndingekho ecaweni. Ndiye ndeva ilizwi lakhe, qha ilizwi lakhe ndilivela ingathi uhambele emveni kwendlu. Qha ndizibuza umbuzo, why ezohambela emveni kwendlu ingathi indlela ebethandaza ngayo. Qha into eyenzekayo andide ndimbone lo mntu athandaza kunye naye. Kuthe kusenjalo esathandaza njalo ndiphakame kwindaba endihleli kuyo. Bendimana ndisithi ke kuye xa ezecaweni, ndiyacela xa ufika ecaweni uzondithandazisa, ndinento etshisayo apha phantsi kwenyawo, umane undibeke emthandazweni. Ebemane eloko ndiqhuba ke, hayi ndiyacela siye ecaweni. Ndithi no, ndizawuya ngemini yam. So kuthe ngale mini ndimve ngathi uyathandaza, ngale mini ebendimve ngathi uyathandaza, uthi yimini ebethandazela apha ecaweni nguMan of God. You You need to be strong in prayer. You need to be strong in faith. Man of God. Yes. Why? Why? Why have no cunning? Why must be strong? Why have no cunning? You must be strong. I don't know. Let me speak with you using an example. These people do not like this. Okay? Amen. These witches did not like this. Okay? So, when something happens and they don't want it to happen, they may make someone to move in hard at work. Yes. Yes. Do you see them at work? They do not like this. Number two. And number two, attacking with a headache. Yes. Trying to attack her with a headache. Yes. So sometimes when God blesses us out of something, we need to remember after receiving that blessing, we will need God more. Because our enemies, they get to be angry and have anger. Another person can be harmed and may be sick and pass away because of the blessing they have received. A blessing, it draws more enemies. So when God blesses you something, you lean more on the God who has blessed you. The God who has blessed you, He is your friend. They are trying to attack you with a headache. They are trying to attack you with a headache. Witches do not like this. You need to be strong in faith. You need to be strong. They want to go in hard work. It will not be right to be disappointed at work. I deliver you from them right now. Mighty name of Jesus. Right now. Be free from them right now. Be free from them. Mighty name of Jesus. Be free from them. Life I release your life from them. Yes. I release your life from them. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Yes. Satan remove your hand. Mighty name of Jesus. Yes. You are free. You are free. Okay. Yes. Thirdly, you need to pray for your family. Okay? You need to pray for your family. Pray for your family. Where are your parents? Yes. Yes. You need to pray for Mama. You need to pray for your mother. She wants to keep the church. And she stopped. More prayers. Your mother needs more prayers. Okay? More prayers. More prayers. Otherwise, when I'm with you, I'll be able to speak with you. All right. Let's go. Let's move. So into enzekayo emveni koba ndimamele lo mthandazo and laa mthandazo ubu-powerful and andiyazi yaba ngathi ndiyaphupha but kwakusemini kwangakho sebusuku. Kuthe ngeli xesha ndimamele lo mthandazo yangathi ndine-cramps apha phantsi kwenyawo. Ndayongqengqa ebhedini ndayimamela le nto ndane-cramp ndithe ka ndimane ndilithi ndilishukumisa inyawo hayibo
laa nto ibimane isenza kube nzima unyathela ibishushu apha phantsi kwenyawo andisayiva ngoku. So, Mama, you're telling us that you received your healing while you were at home and your daughter was here at the church and you are hearing as if your daughter is the one praying. Ewe njalo, ilaa nto ke healing ndiyifumene ndihlele endlini mna. Yayinguye wayelapha ecaweni and ngelaa xesha kuthandazayo. Ngelaa xesha ndiva laa mthandazo ndimva yena ingathi ulapha ngaphandle endlini kungeli xesha athi ebethandazelwa nguman of God. Mama, as you're saying that you have been having this problem with your leg, painful leg, when did it all start? Iqale phi lento yokuba ngaba nemlenze ubuhlungu? Lo mlenze ubuhlungu inoba kulapha ekuqaleni konyaka kudala undisokolisa. Kangantoba ubuhlungu bayo njengoba bekuye kutshisa apha phantsi kwenyawo bendinento engathi ngondinenyonga apha emlenzeni but andisayifili loo pain after ndaye ndeva laa mthandazo. One question, Mama, did you try going to the doctors in terms of trying to get help with this leg pain that you used to have? Uye wazama mama ukuya mhlambi koogqirha ukuze ukwazi ufumana isombululo kulomlenze ubuhlungu? Ndandile ekliniki then ndanikezwa nje ilaa nto ka iipilisi zee-pains. Kwathiwa ke ngoku next time xa ngabe ndiyile if mhlawumbi ndisawuva xa ndiphinde ndabuya ndizawutsalwa amagazi kuzanywa utshekisha into yoba inoba yintoni ingxaki but andikaphindi ke ngoku ekliniki. So, Mama Eva, since that day you are not even joining the service, we're at home, you've been healed since then. So mama, ever since wawusendlini ngela xesha inkonzo yayiqhubeka waphiliswa usukela ngoko? Usukela ngoko zange ndiphinde ndizive intlungu. Can you move on to your daughter and ask her, because she was the one who was inside the church, as a man of God, just prayed for her and asked her that you need to pray for your mother. Make sihambe ke ngoku siye entombazineni yakho sive kuyo ezuba ngaba indoda kaThixo yaye yathi kuyo ngela xesha ukuba ngaba udinga ukuthandaza ngomama wakho. The moment that the man of God was praying for you, ngexesha indoda kaThixo yaye kuthandazela, did he mention your mother's name? Ngaba waye walixela igama likaMamakho? Amen. Zangalixele igama lam qha wabuza uba uphi umamakho wabesithi ndiyadinga umthandazisa. And the time a man of God in Tandazela, I remember ndandilele pha phansi. So umthandazo wakhe wawunendawo ethi phansi kwenyawo zakhe. Mna bendingenangxaki phansi kwenyawo zam, but ngoku eziba ndifika endlini ndisiva umama ethetha le nto ayithethayo yadibana uba ngoku athi phansi kwenyawo ebengathandazeli mna but ebethandazela yena. So how did you feel as the man of God was praying for you? Uye waziva njani ezindoda kaThixo yayikuthandazela? As a man of God yayinthandazela yayingathi ikhona into esukileyo apha kum emagxeni, because bendithanda uba ngumuntu osindwayo apha emagxeni, sifike ngathi ndiphethe into esindayo oko. So yathi man of God isondithandazela ndaziva ndikhululekile. Now, as the Spirit of God located you, solved your problem and solved your mother's problem, how do you feel? Now that umoya kaThixo uye wafumana wena wakuwaphilisa, ngoku uziva njani? Donwabile kakhulu, because yenye yezinto ekudala ndiyithandazela into xa ndithandaza nasebusuku uba makeze enkonzweni sincedisana ukuze nabanye khona endlini bakwazi nabo ukuze endlini kaThixo ngokubona kukhululeka yena surely nabo bazofuna uzozifumanele yabe inkululeko enkonzweni. For those who don't understand Xhosa, I will assist you in interpreting.
this is a mother and a daughter standing in front of us. They had to testify of what happened. The daughter attended the prayer line on one of the Sundays, and the man of God, as was praying for her, attending a situation, the man of God said, your mother need more prayers. And while the man of God was praying for the daughter inside the church, the mother at home, she was not joining the service live, but as she was at home, she heard as if her daughter is praying with other people outside her house. And after hearing as if the daughter is praying with people, as she was hearing people praying, she said that she started feeling cramps and heat sensation in her leg. And the problem with her leg all began in the beginning of this year. She's been to doctors and she's received pain medication, but that did not stop. But ever since that day, the man of God prayed for the daughter inside the church. The leg problem is all healed. Sister, as you are the one who came to church before your mother, what advice can you say to another young person who's the first person in their family being inside the church? Ntombi Ez ungumntu ongoqala ufikileyo umama wakho engekafiki apha. Ungathini ukucebisa omnye umntu omameleyo ngaphaya? Ndingacebisa ndithi as man of God ibisifundisa kubalulekile ukuzazi ukuthi singobani, and xa uzazi ba ungubani kulula ukuzazi ukuthi ufunani. Umzekelo mna ndize enkonzweni ndiyazi ba ndizokhonzela mna ndizokhonzela nenkululeko yefamily yam. So kubalulekile ukuthi masizazi ukuba singobani, sindawoni ngoku, siyaphi. Amen. Thank you. Siyabulela. Let's ask the mother now, as she was a person who had the daughter praying for her, and while the man of God was praying for the daughter inside the church, she was having a vision as if her daughter is praying. What advice can you give to someone else about this church, this living church of God, New Jerusalem International Ministries? Nokusawunikela kumama akhe asichazele njengokuba ngaba intombi yakhe ibilapha waze yathandazelwa intombi emveni koko kwaphila umama esendlini. Mama, lingathini icebiso lakho emntwini osibukeleyo ongaziyo ngeNew Jerusalem International Ministries? Ndingacebisa ndithi emntwini ongayaziyo iNew Jerusalem, xa ngabe kukhona umuntu invite uba makeze makaphakame, ngoba into endiye ndayibona mna ndiye ndabona uba kuyaphilwa apha. Enye into endiye ndabona into yoba iye yaba ngumehluko ungena kwam apha kule ndawo, bendikhe ndithi ndicinga uthandaza. Ndizathi sendicingile uthandaza kubekho le nto ithi no man, suthandaza uzawuthandaza ngomso. Kodwa ndifuna ukuthi since ndaye ndangena apha u-12 andimbhudi for uthandaza. So lilonke ndisho ukuthi ndibulela amandla kaThixo kuyo yonke into eyenzekayo empilweni yam, kangangento yoba ngongena kwam apha kule ndawo andifuna uxoka, konke kuhamba kakuhle, kangangento yoba efemelini ndikhululekile. We also thank God, Mama, as you're sharing to us your wonderful testimony that God has done in your life. We also thank and pray that God may help you more and that you may grow more in faith and in the Word of God. Siyambulela uba umama ngokuba ngaba nawe uzoqondisa and nokuba ngaba akuphilise, siyathandaza ukuba ngaba ukhule nawe elukholweni. And make the Word of God the standard of your life. Usebenzise ilizwi likaThixo njengemtsika yobomi bakho. May God bless you more. Thank you, Mama.